Ya. Iyaro paddare lokae, Pak, stres cedde ni. Magi, Pak? Sawi bottingnge, sawi sarae. Dena nisseng pittei makkeda kega na melo ilowi. Amuri mappabotting to, anuri mappabotting to, keluarga panre temma. Ya, anuri mimmana lolo. Dessa kada kega na melo iturungi. Ya. Iparessa manenni biri pabberesseng, dui pura yaccipi-cipireng, pura ileppi-leppi cedde. Ai, dena je gaga. Iya. Biasa ke makkoro. Biasa karena sebab dena je accipireng tongan iye. Biasa tu ingerang-ngerang cedde, makkeda biasa engka ko waseppireng ukue. Tu lo sittengkangi. Iya. Onro peddina ro pakkalinoangngi menuru pappeneddita. Tapi tarima kedaki ade. Engka dalle napuelo Puangnge. Jadi ero kasi lappo paddare loka. Makkedani benena, jadi magani baja kasi apa botting je tu anureta e. Aga naisoloreng, aga ni aga, nakkeda jolo pale natulong mitai lokae okko dare. Sennang ke lisu pole dare'na. Ya loyo memenni ko yolona bainena. Maga mo, Bapak? Engka moga wedding balu-balu? Nakkeda, ayagana je gokai, napurang je ri laleng seri nasue na malolo maneng mani jero e. Nakkeda, ya aga na pale gokai ko de na gaga. Makko to siro toto e. Sisenna baja elena, engka to mattate tanya, "Assalamualaikum." Iye, akkareba, "Waalaikumsalam, akkareba?" Nakkeda, "Meka jero parellu ko idi cedde." Nakkeda, "Aga bare engka lokata wedding tapasileleangnga?" Nakkeda, "Ih, kasi nasabbaraki. Pole ka kasi cellengi lokaku iwenni degaga matoa." Nakkeda, "Iye, tania toji loka toa, usappa loka lolomi." Iya, sebelum mabbere sellekka, iya nabawa muni. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahilladzi an'ama alaina bi ni'matil imani wal islam. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin. Amma ba'du. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim. Wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasy syakirin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah, sitinaja sipatarakka tanra asukkurukeng marajata ri seraja kuasanna Puang Allahu Ta'ala. Nasaba ri lalenna iya wennie, engkaki pada nawareng kesempatan Puangnge papole parentana, makkuraga sappai rio rennunna Puangnge. Nassabari weddikki lolongeng pammase barakka asalamakeng ri lino, asalamakeng ri ahera matti, insyaallah. Amin ya rabbal alamin. Melo maneng muki gaja lolongeng barakka? Melo manekki lolongeng pammase? Ya. To siattongeng-tongengenna jolo ri deceng. Salawa nennia mappassalama lao ri selebbirenna Nabitta Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi nasare pammase nennia asalamakeng minaz zulumati ilan nur. Jemaah Maghrib Masjid At-Ta'awun dan jamaah safari salat berjamaah Kabupaten Pinrang. Yang alhamdulillah malam ini malam pertama. Akkatta madeceng engkaki pada sappai rio rennunna Puangnge. Rigo engkanaki makkuraga pigau'i napuriowe. Natullao papolei parentana Puangnge riasengnge sempajang mangaribi. Nasibawai berejama, termasuk mengamalkan ajaran Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan segala upaya dan kekuatan kita, sehingga apa yang kita lakukan semoga Allah menyempurnakannya, karena kita tahu diri kita lemah dan tak sempurna. Sininna tomatoa malebbiku engka hadir jamaah maghrib, insya Allah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. De napaja iyaro pakkutanana tauwe maderri. Narekko sipulu-pulungi dua tellu tau, pasti makkeda tauwe, "Agami napigau okkoro tauwe namaega." Iya, itu Bapak Ibu sekalian. Termasuk yakin seribu yakin, yako nitai si otoe tauwe mabbarisi mega okko yolona masigi, pasti mega si pakkampong makkutana agami napigau tauwe. Magi, Pak? Nasaba makamo ega oto maderri sipulung, mepi mappenre botting. Betul? Eganna oto ko tengngana kampongnge, tapi de kapang nengka napajjiji ko yolona masigi e de. Magai nakkeda macawe mua. Ya. Ini Bapak Ibu sekalian. Tapi semua itu adalah upaya kita. Ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Sipatiroang laleng madeceng, sipesangka ri majae. Alhamdulillah, salah siddi anroa kaminang mabbarakka nataro Puang Allah Ta'ala ri lebo'na tanae masigi. Jadi, nigi-nigi tau melo sappa barakka pammasena Puang Allah Ta'ala, rajiki mammasigi. Itu Bapak Ibu sekalian, yakin seribu yakin, narekko rajiki pakarajai masigi e, aga naseng kaidae Bapak Ibu sekalian, termasuk orang-orang yang dijanji akan mendapatkan nanti syafaat di yaumul qiyamah. Kenapa Bapak Ibu sekalian? Nasaba sininna akka ajeta mancaji sabbi manengi sininna anu ilaloiye. Itu Bapak Ibu. Sampai engka haddese makkadae, sininna olokolo'e ri lebo'na tanae, baik di daratan maupun di lautan, nillau doangeng manekki. Aga nillau doangekki? Dua. Allahumma arhamhu, Allahumma firhu. O Puang, addampengi, amaseiwi iya tauwe, patettongngi agamamu, pigau'i decengnge untu riomu. O Puang, addampengi sininna dosa-dosana. Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya kutanai manekki kira-kira, ya garo ko idi millau doangengngi aleta, tajammi moro itarima. Jolo ulangi. Ya ko idi millau doangengngi aleta, tajammi moro aleta itarima paddoangetta. Insya Allah, na Puangnge makkeda, "Illauko warekko. Narekko mattongeng-tongengko millau walekko." Itu tomatoa malebbiku engka hadir. De naweddikki ragu okkoro paddoangetta, Bapak Ibu. Tapi yang namanya manusia biasa dengan kelemahan dan kekurangannya, nisseng mato kasi alena maderri nakkeda ko iya kasi baca nulle de nacocok, iya ko iya baca nulle de nitarima, maka molli tau weddingnge bacangangi paddoangenna. Bagaimana kira-kira? Makkoro de? Nasaba de kasi nairisseng idi atau de naijaming bacata, de to naijaming tarima, maka sappaki tau yakkuragai isseng makkeda kemungkinan besar ko iyaro yolli itarima paddoangenna. Itu Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apakah pernah dilakukan Nabi? Pernah. Nabi pun meminta, Abu Bakar mendoakannya, meminta Umar mendoakannya. Padahal Nabi pun diterima doanya. Tapi kenapa minta orang lain? Karena yang namanya manusia itu, apa kata Allah? "Inna akramakum indallahi atqakum." Jadi, iyatu yasengnge tau makanja teppe'na kan rahasiana Puangnge. Yang jelas napakalebbi Puang Allah Ta'ala tau makanja'e teppe'na. Nah, oke, monro masalahna ro, Pak. Jadi makanya itu mesti pakanjaki teppe'e. Nassabari iyaro ipigau'e, nabukkaraki laleng madeceng Puangnge. Aga jancina Puangnge? "Wa may yattaqillah yaj'al lahu makhraja." Nigi-nigi tau makanja teppe'na ri Puang Allah Ta'ala, ibukkarengngi laleng alomuang. Ye. Utanai manengki gare. Engka melo masussa urusanna? Ha? Melo manekki malomo urusatta, Bapak Ibu. Tapi iya ko engka turusu mapparamisi mokki reko Puang Allah Ta'ala. Oh, biasa tallupai Puangnge. Pekkono acarana meloki nalomoi Puangnge sininna urusatta ko tallupai Puang Allah Ta'ala. Ya. Ini Bapak Ibu sekalian. Oke, ilau singerrasi Puang Allah Ta'ala dengan segala usaha memulai sesuatu dengan bismillah. Iya. Tapi terkadang niatna sisalah sehingga desi nasisambung. Ini Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah. Jadi makanya Bapak Ibu sekalian, rigo ipakanjakinna teppe'e, tumaringerra ri Puang Allah Ta'ala, mappangkaukekki, okkoki Puang Allah Ta'ala sanre, okkotoki Puang Allah Ta'ala mappirennu. Nah, iya apa narokang? Iyanatu namaderri tau, Pak. Iya ko de nasasue kali-kalinna sibawa pallolongenna, nabaca mo alhamdulillah. Ulangi. Atteki je. Iya ko engka tajama, de nasasuai rencanata sibawa pallolongetta, tabaca mo alhamdulillah. Magi de tabaca alhamdulillah. Nah, kada salah rennuki je. Ini Bapak Ibu sekalian. Okkoniro mi pakanjaki pahangngi. Aga mi pakanjaki? Makkeda iro Puang Allah Ta'ala nisseng ladde parellunna atanna. Nisseng ladde parellunna atanna. Wedding jaji de narekki iyaro agaga ipurennue, nasaba magai. Nakkeda iya kapang kuerengngi nulle depa nappedeceng ri aleta. Makanya ditunda. Nanti dikasih di saat dibutuhkan. Ya. Iyanatu ampai pa engka jancinna Puangnge. Makkeda aga? "Wa yarzuquhu min haitsu la yahtasib." Iyako makanja teppe'na tau ri Puang Allah Ta'ala, iyawarengngi alomuang. Tapi ko maraja sukkuru'i, iwarengngi dalle tenrisseng polena. Iya. Bapak Ibu, contoh, iyatu yasengnge sukkuru, Pak, de nakkeda iruntu'na pa aga-agae, nayasengngi sukses, de'pa. Wedding jaji, iyaro yakkuragai de'pa. Iya. De'pa nasasue sibawa harapangnge, pallolongengnge. Tetapi ipakanjaki teppe ri Puang Allah Ta'ala makkeda, de'mipa napuelo Puangnge, pasti engka napuelo Puang Allah Ta'ala laing. Iya, pasti engka hikmahna iya gagana, de' napasiruntuka Puangnge. Ini Bapak Ibu sekalian, berarti iya tau iye makanja teppe'na ri Puangnge. Tapi ako engka tau makkeda, makko meni seddi bateku makkareso. Tari makkole tomi ji. De'to naktakkoro? Bateku sedding, cukup-cukup. Ya, bateku sedding makkuraga. Ya. Makkumitto miniro kapang. Ya. De'to nakatakkoro. De' nawedding ikapang, Pak. Ya. De' nawedding ikapang. Magi, Pak? Nasaba selama tuoki ri lebo'na tanaiye, nomoro siddi engka memang dalle pura napattentu Puangnge ri aleta. Engka napaterimai langsungki, engka naparasai langsungki, tapi engka to tertunda. Iya. Iyanaro najjancie Puangnge makkeda, "Wa yarzuquhu min haitsu la yahtasib." Nako marekko maraja sukkuruko, warekko dalle tenrisseng polena. Iyanatu maderri, Pak, engka aga-aga de' naireke-reke, de' naitaja-taja maneng kan pole. Biasa kiruntu makkogaro. De' nairennuang, de' naikali-kali. Be, tappengke sappi setta pole napampaki di 1 juta. Dalle aga sennero? Dalle tenri sangka. Dalle maggelenrong. Ini Bapak Ibu sekalian, iyanatu ampai makega tau, Pak, mesti magguru memang. Makkeda iya ko gagal di urusanta, aja tapetturennu. Aga pale? Arillauki ri Puang Allah Ta'ala, "O Puang, purani wakkuragai pakkuragaku. Purani wakkuragai urusakku, purani wakkuragai rennukku, tapi de'pa pa mupakangkangaka, o Puang, bukkarekka laleng dalle'ku malomoe." Ya. Iyanatu namaderri engka aga-aga maderri. Tapi iya tu sangnge dalle tenrisseng polena, Pak, maromo taccipi-cipi pi napole. Maderri, ai, pada je ko petturennuni. Iye, pada ko petturennuni. Ai, aga na pigau iye. De' sisa je gaga na. Ai, lo. Aga na igokang. Maromoni makkoro kada aga na igokang. Ko cani temmakko apa ku bawang. Aga na igokang. Tapi iyaro atie de' to nengka napaja maddarari ri Puangnge, "O Puang, bukkareng kasi laleng dalleku, bukkareng kasi pole laleng dalleku." Nisseng Puangnge elota. Iyanatu maderri tappa engka dalle tenrisseng polena, owe, magi nengka tappa engka. Iye. Marepe waccaramae, Pak. Caritana paddare lokae. Ye. Iyaro paddare lokae, Pak, stres cedde ni. Magi, Pak? Sawi bottingnge. Sawi sarae. De'na nisseng pittei makkeda kega na melai lowi. Amuri mappabbotti to, anuri mappabbotti to, keluarga panre temma. Ya, anuri mimmana lolo. Dessa kada kega na melai turungi. Ya. Iparessa manenni biri pabbaresseng, dui purai yaccipi-cipireng, purai ileppi-leppi cedde. Ai, de'na je gaga. Iya. Biasa ke makkoro. Biasa karena sebab de'na je accipireng tongan iye. Biasa tu ingerang-ngerang cedde, makkeda biasa engka ko waseppireng ukue. Tu lo sitengkangi. Iya. Onro peddina ro pakkalinoangngi menuru pappeneddita. Tapi tarima kedaki ade. Engka dalle napuelo Puangnge. Jadi ero kasi lappo paddare loka. Makkedani benena, jadi magani baja kasi apa botting je tu anureta e. Aga naisoloreng, aga na, aga nakkeda jolo pale natulong mitai lokae okko. Dare. Sennang ke lisu pole dare'na. Ya loyo memenni ko yolona bainena. Maga mo, Bapak? Engka moga wedding balu-balu? Nakkeda, ayagana je gokai, na purani je ri laleng seri nasue na malolo maneng mani jero e. Nakkeda, ya aga na pale gokai ko de na gaga. Makko to siro toto e. Sisenna baja elena, engka to mattette tangnga, "Assalamualaikum." Iye, akareba, "Waalaikumsalam, akareba?" Nakkeda, "Meka jero parellu ko idi cedde." Nakkeda, "Aga bare engka lokata wedding tapasileleangnga?" Nakkeda, "Ih, kasi nasabbaraki. Boleh ka kasi cellengi lokaku wenni, degaga matoa." Nakkeda, "Iye, tania toji loka toa, usappa loka lolomi." Nakkeda, "Siaga tarapparelluang?" Nakkeda, "Siagi-siagi engka." Coba gare. Dena maderri makkoro pakkalinotta ro. Pole cipi-cipina yasengnge dalle. Pole cipi-cipina yasengnge dalle. Tapi de nengka tu takkalupa ri Puangnge. Nabukkaraki dalle tenrisseng polena. Maderri anu dena nairekeng naiya pole, Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi yapo idi, polupa-polupanni ni ko makkuaniro. Ai, aga naigokeng. Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itulah sebabnya untuk mendapatkan jalan itu, Pak, maka harus ipakanjaki tongeng pahangnge. Ipakanjaki tongeng pakkuragae. Nomoro siddi pakkuragae, pakanjaki assisumpungengnge ri Puangnge. Itu Bapak Ibu sekalian, pakanjaki assisumpungengnge ri Puangnge. Mage pa? Nasaba Puang Allah Ta'ala pakedoi atinna tau mappunnai laleng dalle. Itu Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah. Iya. Waleki gambara cedde Bapak Ibu sekalian. Iya ko iya natanai tauwe makkeda engka gadiku wabbangung pesantren, degaga. Caranna diku kurennua wabbangung pesantren, Pak, manessa de wabbangung pesantren. Iya. Tapi teri engka iro niakku, Pak. Kega wettu nappammula niakku mabbangung pesantren, Pak, tahun 2000. Ulau makkutana ko gurutta Kali Sidenreng, "Puang, tapagguruka, tapattujuka. Pekkuno carana makkibbua pesantren." Tapi aga napau gurutta? Nakkeda, "Iya je lagi de naulle pikkiriki pesantrenmu." Coba, Pak. Magi, Pak, nasaba wettu ero pesantrenta deto nama berkembang ladde wettu ero. Ya. Gurutta madodottoni. Tapi makkedaka kenri ka pale lo makkutana ko tania ko idi. Iya. Namelo makkutana makkeda pekkuno acarana. Deto wakkeda tabantuka bangungi. Iya. Akkala pappeneddingnge pa ipake. Deto wakkeda bantuka, makkeda ma pekkuno acarana. Tapi gurutta najallokaka dua pesantren, makkeda ko melo ko bangun pesantren, iya ko melo ko makkacoe lao ko Sengkang atau lao ko Mangkoso. Iyaro petunjukna gurutta. Iya. 2000 wakkutana pekkuno carana bangun ro pesantrengnge, Pak. Kapan baru dikasih rezeki, Pak? Nanti 2010. 10 taung, Pak, iyaro kuniakeng iyaro gagae. Iya. Agami wala sara 10 tahun itu, Pak, mappagguru mangaji matteru. Iya. Mappagguru mangaji matteru. Itu Bapak Ibu sekalian. Iya. Ini rupa. Akhirnya Allah mulai bukakan jalan. Taciddi-ciddi engkana tau menawarkan, "Ustaz, engka lokasiku. Miki ga mabbangun pesantren," tatarimai. Nakkeda, "Melo kasa tapi degadi ku abbangung," nakkeda, "Bangung pi masigi." Makkoro, Pak. Berjalan demi waktu, demi waktu, alhamdulillah. Ternyata bisa membangun pesantren dalam jangka 10 tahun, Pak. Mulai 2010 saya membangun, bulan 10 saya mulai, bulan 5 diresmikan yang pertama. Ya, 2011. Kemudian berjalan dari waktu ke waktu, alhamdulillah dapat rezeki lagi, bangun pesantren kedua 2018, Pak, di Salo, yang pertama di Carawali. Alhamdulillah diresmikan 2019, ya, bulan 2. Ya. Proses berjalan, Bapak Ibu sekalian, ada lagi rezeki. Allah bukakan jalan. Alhamdulillah, bangun lagi pesantren satu di Sidrap, Pak. Pesantren tiga. Diresmikan tanggal 20 bulan 8 2020. Ya, jadi 10 taung, Pak, na tellu pesantren. Pole kege, Pak. Elona Puangnge, nakiringaki tau engka dalle'na, namakanja teppe'na, namelo bangun pesantren. Iya kasi pengelola ma. Iya. Pengelola ma. Ini Bapak Ibu sekalian. Begitu jalan, Pak. Iya ko melo ipake akkalengngi, Pak, mustahil. Pole kegai. Namo anre tassidapito. Namo balanca taggenne to. Tetapi ku Puang Allah Ta'ala pueloi, degaga kata mustahil. Iyanaro ampai, Pak, ini ipakanjaki teppe'e. Akkuragaki semaksimal mungkin. De tu ga tau de noloi sussa, Pak. Nasaba Puangnge makkedai, "Inna ma'al usri yusra." Beserta kesulitan pasti ada kemudahan, Pak. Nala belo-belo tauwe maderri kalimae sampai noki aga kotona, Pak. "Inna ma'al usri yusra," beserta kesulitan ada kemudahan. Tapi sisenna geso otona mappangewang lampe. Nah, engkau kina makkeda, di balik kesusahan ada kemudahan. Allah napusukkara iro sigesokna otona. Dega kemudahan. Iyapa natarimai ko ipassokongi tau. Sicocok ga bacana sibawa gauna? Hah? De, Pak. Iya. Mawatangi de. Nah, kada nanai di je leppoi. Iya. Ini Bapak Ibu sekalian. Tapi ya ko terima kanjami teppai de. Makkeda de engka dalle napuelo Puangnge. Iya. Iya ko pura engka sukkarae, Pak, engka pappelomo monrinna. Iya. Iyanatu maderri apa utakkeboroki paggalungnge. Iya. Magi, Pak? Atau paddere'e. Apa maderri ko nanreni balawo asena, nanreni ulla asena, nalani cella, aga napau? Aga napau paggalungnge? Labe si. Cappu si. Masessa siki. Ye. Wedding jaji, Pak. Ye, wedding jaji. De nakke wassele galutta, tapi engka dalle tenrissa polena nawareki Puangnge, Pak. Iya. Iya tau mariolo-rioloi, Pak. Tingerra kapang taung 96, 97 de. Pura kapang pacakkeli okkoro de. Iya, 96, 97. Pak, ya wingerra ladde ro gae, Pak, 96, 97. Namo siule e menre ase ri bolae de toga. Iya. Terutama di 96. Iya. Magi wissengngi, Pak, paggalu tomatoakku napassikola ka iya. Maga tasedding peddina, Pak. Massikolaki, yasengnge 6 bulan wajib membayar. Tapi namo siule de to gaga, Pak. Aga mi rennuang, tomatoa mi rennuang mappassikola. Tapi apa boleh buat, dengan segala upaya, Pak, makkedaki, meki makamanya, makkeda melo yaga na de gaga. Maka iputarani otak e, aga wedding ipigau nengka wassele. Ternyata di situlah Allah buka jalannya. Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah. Ya. Terbukalah satu-satu jalan. Oh, saya mau usaha begini, mau usaha begini. Alhamdulillah. Ya. Terbukalah jalan rezeki, Pak. Bukan dari pertanian. Itu Bapak Ibu sekalian. Ya. Ya, apa ini nasaba siddi metto meniattuang. Nah, okkoniro, Pak, me pagguru. Jadi idi tomatoawe, iya ko nakennaki sussa makkoro, Pak, tapagguru wija-wijatta, hena. Iya ko siddi mitu irennuang, ko pole tapole makko, magani. Bukka akkalemmu, pake akkalemmu, akkuragako. Iya. Dua tellu usaha, nasabari ko gagal ciddie, engka mopa laleng lainna, laleng dalle, Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah. Apa ko teri melo ni pappale limae, siaga to, ko tau lino mi yonri mappale, Pak. Yakin seribu yakin. Aja'na na tau lain melo yonri mappale marepe. Ya. Tomatoatta lagi ko marepe ni akka limekko yolona. Macenniro nyawana malekki. Ha? Aja na tau bicara tau laingnge, tomatoatta na. Ya. Pura toni mabbaine, katona anak, na terla mappala ko tomatoae, mario moro nyawana mitaki. Iya. Ya, depa na tau bicara tau lain, Pak, tomatoatta lagi. Coba. Tapi engka dena kana makere-kere ko tumillau mappala siterru Puang Allah Ta'ala. Cuma yang jadi masalah, Pak, de'na sininna wija-wijatta macca makkalimanna ri Puangnge. Okko lemmi yolona tomatoanna macca mappala. Cocok gero? Okkomi yolona tomatoanna macca mappala, okkomi yolona keluargana macca mappala, tapi deni se mappala okko punnana dalle, Bapak Ibu sekalian. Sampai terkadang gara-gara dena nasicocok pakkelorenna, marommo ni makkasolang. Betul tidak? Ini Bapak Ibu sekalian. Terkadang dena napikkiriki makkeda, masessani jero tomatoakku de, elona momi nada turu, sampai terkadang anu dena nawedding napigau, napigauki, anu dena wedding nala, nalai, magai, nasaba dena nasesuai sibawa pakkelorenna, Bapak Ibu sekalian. Magi nakoro? Nasaba de namakanja pahanna ri agamae, de namakanja parilloadangenna ri Puang Allah Ta'ala, Bapak Ibu sekalian. Ini tomatoa malebbiku engka hadir. Dan ini memang berat, Pak. Berat. Makanya, loki mai. Tu sakkuraga ri decengnge, siparingerraki ri decengnge, sipattujuki ri decengnge. Engka anakta dua tellu, aja tapaja pagguru, aja tapaja paringerrangi. Magi, Pak? Namagampang je tu tapagguru. Demi sekadar melo ga makkacue, tapi minimal tapagguru mui. Itembo iya, sipona ka makkoe. De apa je tu anak-anak maderri ko tu maccarita makkoro, nakke riolomi tu ndo, riolomi tu mbo, dena nakkoa makkokkoe. Ya makkokkoe maga. Nah, ini Bapak Ibu sekalian. Tapi minimal weddini tajallokeng makkeda iti mbo rejjinna laleng dalle e, isappa. Iya. Temmakkeda mabbosi, temmakkeda mapella, temmakkeda ele tangasso wenni, yola maneng lalengnge demi isapparo ko laleng dalle'mu. Ikomi maderri, melo bammo malai nyamenna, de memang rasa-rasai. Betul tidak? Pada-pada menemuki deh. Ini Bapak Ibu sekalian. Tapi perlu ki siparingerra, Pak. Minimal tapagguru, he, Mbo. Ya ko tapampengi, aringerra ko, Mbo. Iti, he. De tu ni jeppu bawa. Bayangkan ni, ya tu di malai tu siakkaru nalariang. Ye? Poda memang ni je. Siko mi karung hidup nae. Ye. Ye ko malai siko e, Sikua ni karung mulariang berarti sikua mani musesai. Yako malamopo monrie, sikua mani. Yako malamopo monrie, cappuni. Biasa mo tacerita makkoro. Magi na de. Iyana tu ampe na puru silekki. Apa de tabukarangi rahasiana. Ibukareng lagi rahasiana belum tentu sadar, apalagi ko tarinaseng makkeda, "Hai de, mega alli gabana amboku." Siko karung naduppai. Tapi de nangka narekeng makkeda, "Purana jati malai ketelli." De nakua. Ini Bapak Ibu, jadi makanya perlu ki memang, Pak. Ada waktunya memang kita harus terbuka sama anak. Ya, itu Bapak Ibu sekalian. Apalagi kuda tellu anak, papahangi memang nih. Mala iya nae, engka mupa tudimu, engka toro demu makkuliah. Bayangkan nih bawang. Iya ko dania tu ko babai patuju, jadi is'al. Iya, is'al. Purani tu mala, ya. Jadi acca-acca ko pakei. Ya, apa tania tu ko leng. Ini Bapak Ibu sekalian. Tapi yang namanya anak, Pak, de nulle pikiriki makkairo. Yang jelas ko engka elona. Iya. De apa ji nacca bolo sesa ananae makkokkoe. Makkanda passami. De, ya apa tu di biasa, Pak, ko engka elona, ko elota, ko tomatoatta, Pak, ke pajelle kota. Ye, tappa makanja sipa yaga. Ye. Biasana de nengka natu marakka gaga yakkamana gaga, Pak, rissa engka yakkattai. Tomatoa rissa matona kada. Engka na iye. Matappa magala bawang. Kan makkoro, Pak. Ya apa makkokko hai de? Makuttu, kalasi, mabuaja. Dega napusingi makkeda masessa to matoakku. Iyaro banni seppo makkeda age naseng anggotako ko degaga iya de ulao. Bayangkan, Pak. Ame naseng sibawaku ko de kulao. Ame naseng ko dega, elona to. De apa nakkuaro. Apalagi pura toni majjanci. De. Nolani tennolai. Ini Bapak Ibu sekalian. Jadi makanya memang agama ini sangat penting dalam pembimbingan rumah tangga dan anak-anak kita, Bapak Ibu sekalian. Termasuk inilah tantangan besar kita, Pak. Kita ni gare, Pak. Siagami, siaga eganna anak-anak ko tengngana kampongnge. Siaga tomi mammasigi. Siaga tomi mangkalinga ceramah. Iya. Tapi tite gare kongka moni. Aga sennaro? Caya-caya. Iya. Siaga engka kuro. Tapi ko moni masigie, siaga lau kuro onie. Ha? Cocok upo ero ga? Siaga lau mui cinrolai ro oninna masigi. Siaga to lau karo oninna bareccunge. Saliweng. Dero nengka nasadar, Pak, makkeda duiro natunu nabbettu. Ye. Nagampa-gampangeng ro nelli. De napusing. Yang jelas, aku happy dengan letusan. Ye. Padahal batena kasi tomatoanna ro. Pasipulungi nengka napampengi. Ai de, nacicengi. Carana nalliammi basso, nataraktir anggotana engka rapang. Allah. Ya. Pak Witero okko ni, okko Facebook e, okko ni, bai. Luar biasa, patasangi mabbettu, Pak. Ya. Okko to meni, Pak, Facebook e wita, Pak, ya, nape tate 10 wenni matinro, nak. De wali sara. Ya, malebbi lao matinro. Manessangkai lolongakku tu lao matinro daripada tu maddoja age tajang nol. Ite gare, tenna nol natajeng tauwe. Pekko carana mabbilang, makkedami tu 10, 9, 8. Ya. Aga cappa'na? Nol, mabbettu toni. Wah. Iya. Siaga nol? Ya. Siaga nol kira-kira kuro? Nol modala. Hah? Nol wettu. Bayangkan nih, Pak. Mega ladde nolna. Bayangkan nih, Pak. Naddojai tauwe lettu tette nol. Lettu tette nol, Pak. Rela sipaccappu. Ini Bapak Ibu sekalian. Akhirnya apa yang terjadi? Nol to ibadana. Detona no to massempajang subuh. Agapi? Ya. Detona nalo majjama. Apa siaga pajjama ko bolaku, Pak? Libur maneng. Ya. Magai? Taung baru. Napagaji go ero taung baru e maddojaiwi. Tapi aga balinna nakkeda, anu, Ustaz, hiburan. Ya. Cocok ni hiburan, tapi siminggu makkaresoi nacappu. Siwenni bawang. Ya, Bapak Ibu sekalian, itu siparingerrami, Pak. Intinya, de' nerulle roba tauwe, Pak. Aga pale, tu siparingerrang meni bawang. Magai, nasaba iyemiro laleng amalatta idi, Bapak Ibu sekalian. Sipatiroa laleng madeceng, sipesangka ri majae. Maliwani je wettu kapang? Hah? Dia penuh, tapi dia baca namuni? Ya. Ya, gangkana naro pale ceramaku, Pak. Ya. Keterangan meni saparieng. Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi tim Armada Safari sholat berjamaah ini, Pak, dari masjid ke masjid. Ini sudah putaran 799. Siaga ni tana kira-kira, Pak, setiap minggu. Jadi 799 putaran. 16 taung lebih, Pak. Ini perjalanan ini dari masjid ke masjid. Kalau di Sidrap, Pak, sudah 21 tahun, 20 tahun Sidrap, Pak. Karena saya mulai di Sidrap 2004. Ya. Itu Bapak Ibu sekalian. Pinrang 2009 saya mulai, Pak. Itu Bapak Ibu sekalian. Alhamdulillah bisa bertahan 2 malam satu masjid. Ya. Jadi todong pani seddi masigi. Tapi tim safari ini, Pak, bukan organisasi. Hanya kelompok berjamaah. Ya. Jadi de' tu ga pengurusukna, Pak, iye. De' ga pengurusukna safari, Pak, iye. Mega mi murusui. Ya, Pak, itu, Pak, organisasi mega pengurusukna makurang murusui. Ya tosi yewe de' ga pengurusukna, tapi mega murusui. Apa tania organisasi, Pak. Ini perjuangan agama. Itu Bapak Ibu. Tapi bersamana ni organisasi, Pak. Iya. Masigi e bawang, Pak, iya ko ibukkai susunan pengurusna, biasa sampai 60, 70 pengurusnya, Pak. Mulai dari penasehat sampai anggota-anggota. Tapi siaga murusui. Iya. Siaga murusui, Pak. Ini masjid, Pak. Beda organisasi lain. Lain lagi, Bapak Ibu sekalian. Intinya apa? Begitulah sebuah kebaikan. Ya. Biasana, Pak, iya ko engka aga-aga ijama na makura-kura wassele lino, ya, makura-kura tu to melo turungi. Betul tidak? Tapi akongka aga-aga, Pak, namega wassele linona. Kita mui, cinampa na sipulu tauwe. Ya. Bapak Ibu sekalian. Magi, Pak, nasaba memang mega tau linona mi nalallu nallupai akhiratna. Ya. Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah, kemudian jamaah safari ini, Pak, tim safari ini dibiayai oleh jamaah sendiri. Itu Bapak Ibu sekalian, karena tidak ada donatur, Pak. Yang ada hanya dari amplop yang beredar. Itulah yang kita pakai. Sebagian dana yang masuk, Pak, itu dipakai untuk, dari dana yang masuk selama perjalanan safari, itu dipakai untuk membiayai perjalanannya para dai yang kita undang bergilir, Pak, ditambah dengan sisa pengeluaran biaya operasional safari, sisanya dipakai membayar rekening listrik Pondok Pesantren Tasbih yang setiap bulan paling rendah 7 juta satu bulan, Pak. Ya, rekening listriknya paling rendah 7 juta rekening listriknya pondok, Pak. Jadi inilah dari safari ini, Pak, pembayaran listriknya. Itu Bapak Ibu sekalian. Jadi dana yang masuk ini, Pak, alhamdulillah dimanfaatkan untuk umat. Kenapa dimasukkan di rekening listrik, Pak? Karena rekening listrik itu napakai anak-anak menghafal Al-Quran. Itu napakai anak-anak belajar, Pak. Ya. Itu Bapak Ibu sekalian. Iya, ko anrena kupatama lo ko anrena, Pak, de nulle genne'i, Pak. Karena biaya operasional makannya anak-anak satu bulan di pesantren itu, Pak, dua pondok paling rendah, makanan saja paling rendah 70 juta. Makanannya saja, Pak. Beras dengan lauk pauk dengan tenaga kerjanya, Pak. Paling rendah 70. Makanan saja dicerita, belum pi guru-gurunya. Itu Bapak Ibu sekalian, belum pi perawatan pondok Bapak Ibu sekalian. Itu. Jadi makanya supaya langsung terasa, maka dipakailah di pembayaran listrik supaya semua orang menikmatinya untuk mencari ridha Allah. Dipakai anak-anak menghafal Al-Quran, dipakai beribadah, dipakai belajar, Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak Ibu, de naga pengecualian ko makkero, Pak. Ya, makkero makanya dilarikan ke rekening listrik supaya kena semua. Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah. Alhamdulillah ada sumbangan yang masuk dari Hajah Rabia Benteng dan Hajah Jamilah Tepo. Kita bacakan Al-Fatihah. Semoga keluarga besar beliau diberkahi semua, dimudahkan segala urusan dan rezekinya, dan dilancarkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau ada penyakit yang mereka derita, ya Allah, angkatlah penyakitnya, sembuhkan penyakitnya. Bagi keluarga besar jamaah Masjid At-Ta'awun, doakan diri kita semua dan keluarga kita. Ya Allah, kalau ada penyakit yang ada pada diriku dan keluargaku, ya Allah, angkat dan sembuhkanlah penyakitku, ya Allah. Ya Allah, kalau ada masalah dalam diriku dan keluargaku, ya Allah, bukakan jalan terbaik untuk menyelesaikannya, ya Allah. Ya Allah, kalau ada jalur rezekiku yang terhambat, ya Allah, bukalah sehingga aku bisa menyelesaikan segala urusan-urusan yang menjadi jalan manfaat dalam hidupku. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillah. Alhamdulillah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta alaihim. Amin. Kemudian Bapak Ibu, terakhir informasi bahwa Pondok Pesantren Tasbih Baitul Quran ini sementara proses pembangunan lagi. Sekarang di Pondok Dua sementara proses pembangunan pagar keliling pondok pesantren sebagai pengaman. Kemudian di Sidrap, insya Allah dalam waktu dekat kita memulai pembangunan masjid. Ya, Pondok Pesantren Tasbih Tiga. Ya, sisa menunggu tukang dimulai. Itu Bapak Ibu sekalian, di Pondok Dua juga sementara proses pembangunan berjalan juga. Jadi, tiga tempat ini berjalan demi untuk anak-anak kita yang sementara belajar di pondok. Jadi bagi Bapak Ibu yang ada rezekinya, silakan salurkan. Yang kedua, kalau ada anaknya yang tamat SD atau tamat SMP, bisa dititip di pondok pesantren kami. Insya Allah, mudah-mudahan anak kita bisa tercipta generasi terbaik hari esok. Saya akhiri, lebih dan kurang jami'akan akhirul kalam. Allahumma arhamna bil Quran, Allahumma adkhil jannah bi syafaatil Quran, Allahumma arhamna adkhil jannah bi syafaatil Quran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.